Yadra, hello? Yadra vinaka, Bamu. Yadra vinaka, Bamu. Ei, Maikeli. Yadra, tatina. Yadra, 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 yadra. Yadra vinaka, yadra vinaka. E, Ben, kemudrau sa kila vata va koya au sa tiko i kere? Ko iko sa tiko, sa tiko i vei, keirau sa via kila. Au se hair dry mada na noqu water blaster. Vaka vei au e tiko sara e vale ni vakacegu. E, ko iko sa tiko like one small room ko iko sa tiko? Ai? I vei sa tiko ko iko this time? Io. Oi, vosoti koya, o koya o tiko loma ni balivore. Oi! Boy, koya au sa qai raica vakadua, dua na lewe ni vanua me sa tiko bale ni bo qai lagasere tiko. Are koya au sili oti sara ga qai cakava na blow dry tiko. Au vaqataka tiko na water blaster me cava qo na ulugu me dry. Oi. Oh, okay. Rogoca, rogoca mada qo, qo. Ba, Maikeli sa maleka sara ga. But, okay, Babu, i vei sa tiko ko iko this time? Are koya au sa tiko koya sa mai Nadi re, dola, dola vina. Oh, Nadi, oh, dola, dola, dola vina. Na cava sa lai cakava i Nadi, Babu? Are, Maikeli, iko sa kila business trip. Oh, okay. I have to keep my business strong before you start your business. Ko iko sa lako i Nadi siga cava? Na noa se wale ga mataka lailai nikua? Koya au lako mai mataka lailai na noa. Oi. Oh. Sa dina. Sa vakacava, sa vakacava na draki? Draki vinaka sara ga i ke. Io, e? A sivia sara ga nomudou lasu ni tukuna tiko na draki ca, na draki suasua sa lako tiko mai sana qo. Sa qai ya. Keirau sa sega ni lasu, Babu, keirau wale ga na ka keirau sa tukuna, sa tukuna na weather station in Nadi. The weather report in Nadi says it's gonna be rain, heavy rain today. Nai, yaar, kai, heavy rain. It's nice and lovely, the sun come up, sa madua tale na uca. Raica, me oti sara ga qori iko lako cake na weather station in Nadi. Io. Vosa vei iratou, hey, you guys saying something and something is coming out right now? Michael, I think you're right. I'm gonna go that side to the weather station. Me talanoa tale ga na baleta. Yeah. Ni sa o, e dua na ka sa leqa i ke ni vakalili na wai, e? Ia. E cava na wai? E so na gauna dau off na wai, so na gauna on na wai. Oi. E kutokito tiko ga voleka i waitui, but still water cut off, on, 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 off, on. Okay, ko iko sa ra tiko i ke, Babu, till what time? Ba, are au sa tukuna ko iko re whole week ko eno tiko i ke. Oi, whole week? Sa dina. Ko iko via gade mai? Ha? Ko iko via gade mai? Keirau sa via gade yani, but sa sega tiko na transport, beka ko iko na carrier lako mai vaqo Suva, keirau sa rau vodo. Acha, acha, no worry, no worry. I'll send, ke ka lako driver, lai drop na noqu yaya. Ia. Me pick taki kemudrau mai, acha. Aha. Io. Kua ni leqa. Sa vakacava na weekend, sa vakacava na weekend mai Nadi? Drau lako mai ke, drau qai mai blow dry taki. Sega, sa vinaka sara ga, sa maleka, sa draki vinaka, levu na tourist sa tiko. Ia. Cici. Koya sa varu sili qo, oti ga coba noqu matalilo kila ga kani, e? Io, kani santen. Sega, me. Yes. Ko iko me coba mada na matalilo, ko iko qai davo va na beach, tautauvata dua na kaivalagi. Io, luva na sigaleti. Io. Ko ratou na kaivalagi time sa davo na beach, ina beach, ko ratou sa dara tiko na underwear qai davo. Ko iko lako na santen. Kakua ni dua na isulu. Vajabolo. Ko iko me kakua. Oi, me katia na qitawa. Kakua sara ga ni dua na isulu mo dara, Babu, ko iko davo tiko. Dara ga na matalilo. Ya, ira kece na gauna ya, Maikeli. Ia. Ya na gauna ya. Ya sa na laurai na tovuto i Nadi. Okay, Babu, thank you very much for your time. Cici, Nadi ko. So you, vinaka vakalevu, enjoy your, Nadi ga na vanua qo. Enjoy your trip in Nadi, and we'll talk to you again tomorrow morning. Moce, moce, Babu. Ia. Nadi is a place for tourists. Yeah. And lovely, lovely girls, na? Sa levu na gone lewa kai valagi sa lako tiko na beach se sega? Ba, levu sara ga mai Keli. Au sa coro sili qo, dua sara noqu matalelo me au lai. Io. Beach sara qo, dua tiko ira na bodyguard no tiko na beach sara qo. Ko iko me sili oti, ko iko dara na underwear. Ko iko me kakua ni vakasigileti, se qai dara na matalelo, qai cici gunu. Cici gunu sala levu. Kemudrou sa jealous taki, wasa koya vat me maroroi iko. Io. Keirau sa dua ga ni roi tatau vei iko, Babu. Maroroi iko. E? Maroroi iko. Wara o noqu friend o Hundi Queen. Okay, vinaka vakalevu Babu, we'll talk to you again tomorrow. Naka. Right, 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 vinaka. Namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?